Khongnai rok kisa bo uansukya da. Ha, ani nung nukhungno nugwi si tong khna kwrwi jak. Bahai khe bo khogwi tala. Bo hamwi de mano, chainai. Bwsa bwtwini kamai de masano. Ta masa thu, dong songjak bai thu, bini nung. Jora hamya jorao khe talikha nukhung khungchili bai kwlaio hwnmani kok osoi osole sajakya. Thangnai koktwi salni hor kuthugo Gamon Thakur kamio tongnai bukhuk Kobita Debbarma tai bwsai Rajesh Debbarma buini musuk baga rimani nukhung chukya chaya jorao khuksa lepsa rang puisa chubachu manani bagwi. Phiyaba tini phung ai musuk digra rwnani jorao buprang jwla goinogo musuk manliya. Borokni kwmamani musuk wngkha gai maknwi, yak suru suru bomor. Kha kwbai bukhuk Kobita Debbarma borokni musuk jesa jaga phano nugwi tongkhe kisa sahorna bagwi amchaini borokrokno koikha. Chwng tolo musuk Bo dino musuk kwma. Wngkha tini horong kwma ta, tini hor thanai yo. Hwnkhe chwng bo saimaya do kwkwi. Ani buprang jala ta phaio, phainai musuk digana hwnwi naiphuru khe musuk kwrwi pho. Wngkha dam oko bo simi ta, bwsarok simi hwnkhe bini dara no sasago, "Dara, oko musuk kwrwi dega simi si," hinwi hino. Hwnkhe tangwi hinwi bini dara bachakha. Hwnkhe bachai naimani kwrwi hwnkhe ano sochai rikha sini nokni. Eko kosomte kosomte hinwi sochai hwnkhe tamo. Musuk kwrwi, musuk khokjak kana. Khokjak ya na, biyang rogo yogwi rok thang kana hinwi ang bo loge loge bachakha ta, bini loge loge nung khe naimani duri bo kwrwi. Hwnkhe bachai sao, sinong bachai ta, miya gari le nugo, horo, i aro bathagwi tongwi o. Koita somoi no gari emne? Koita rok bachai kha chwngbo gari rok kwrwi sa chwng, ang chwngbo saimaya. Koita ba baje khai ko bachai nugo phung ka tini phungo chwngno sao. Hwnkhe Abo horo da nukna na salo da nuk? Horo nugo phu borok swtwngya basa phuru dara swtwngya basa phuru horo na ani dara songno ta borok swtwngya basa phuru gari nugo hwnwi sa phung ka borokno nukmani hwnkhe phone to sebwi okholai phu bwla hwnkhe borokno nukha hwnkhe gari haino reswi thangkha phu. Haini sao ta ta phungo hwnkhe chwng to bo bui hwnwi swtwi swtwi obo nai nai di hwnkhe nailai kha hwnkhe musuk khokjago naimani bo khokjago hwnwi sao. Hwnkhe khokjakma manwi ba nwng tei borok thangwi natok sinai ba. Hwnkhe tobo iko thanglaikha sini nokni rang ri horo natugwi lainani phu bazaro phamani dokhor hwnwi nainani thanglai borok. Nije musuk pusi manno ba tam siniya tongnani ba. Musuk khe koita khokjak emne? Sini mangnwi. Hwnkhe bongni bo darasongni bo tinta hinwi khnao. Nini mangni kwmamani tamo bres da na damri da na gai da kwma? Gai, gai. Bwsa gwnang. Bwsa gwnang. Bwsa bo dud se kagya kok sini. Nini nokni musuk colour bahai? Eko buma haino. Are bwsa haino i colour rok khe. Tai uko buma bai bwsa bai tai khimna nangya. Chubi sino ta sini musukno bo ta sina tongno ba. Nini wngkorok kuno mane mungsa se kemne phino sondeho molok ra tong. Kolo kwrwi samno khlainani. Khlaimani tole khlaimaya para rogo ba. Tabuk mokol bai bo nukya nwng samno hinsinai ba samno sanai. Lukurokno tam sana muchungna? Ang bo lukurokno ma haino kasana muchugo, jehano nugwi tong, chwngno kisa sa hodi. Chwngbo chini musukno chwng kosto khe buino rani twi pusi paimani chwngbo kisale mana muchugo, mana hwnwi se pusi mani hwnkhe ba chwngbo. Chwngbo pusinairokni saibo chwngbo to bwkha dukhu nangjakno kham borokni simi ya. Chwngbo kisale mana no kwrwi borok ba. Omo kisa da pusino mano hwnwi naimani. Eko ama hai khlai kalang hwnkha tam khaini hino. Khongnai rok kisa bo uansukya da. Ha, ani nung nukhungno nugwi si tong khna kwrwi jak. Bahai khe bo khogwi tala. Bo hamwi de mano, chainai. Bwsa bwtwini kamai de masano. Ta masa thu, dong songjak bai thu, bini nung nukhung. Bwsa bwtwi bai ta sima tong thu bo. Hwnkha aswk no ani kok. O parani mung tamo kamini mung? Omo da Gamon Thakur para hinjago. Nini sinimung kisa? Ani de, ano khe Kobita ta ani khe bumung. Kobita Debbarma? Kobita Debbarma. Nini bwsai mung khe? Ani bwsai bumung khe Rajesh Debbarma. Hambai. Aboni logi logi borok musuk kwmamano twi dodro khe amchainino musuk bubagra Randijwk Sonalokhi Debbarmani thani thung buprai saikha borokni musuk kwmano twi nai. Tei koktwma thumnairokni bwskango bo haino musuk bubagra Sonalokhi Debbarma tamo saka nainaidi chini mangpili o. Musuk bongno bagar khata. Hingke bara khe miya se salai paio, ha borok tongkha khwna ha rok khlaina kaki dok khlai di hwnwi salai pailai dorok. Hingke tini aikheno ano aro thangkha, musuk kwma kha, hingke musuk to ani bwsani. Hai tai ko, hingke musuk kwmai thangkha kaki, hingke tang phainai ba naitok laikha ta, hingke musuk damani. Yapai yukui bebak no wakha aro. Oro ni tanggar dai kha ta. Omo hai ang saimiya nogo thu tongo. Ang duita lagata na bachaui. Ang swtwi swtwi tong khe omo rok nogo bo thulaiya. Hwnkhe bokrokni ogo bwkha bai khe ang siti siti tong ta. Ano bwsarok nungwi sang se salo musuk rok aiko rang rok khoklo ama nwng sakno thunai ba nwng kuchuk thudi hinwi bwsarok ano phone khlai bai. Hwnkhe nwng nokhorwi ta swtwi di ama nwng saichung ba hinwi umorokni pha bai ang nokhla miya rok nokhorwi tongo 2ta somoi rok laktano. Hwnkhe amo hai rok no saimaya ta swi ba aswk swngkani swi. Hai hao hao khe sungkhe. Musuk hwnkhe nini? Musuk ani ko bwsani ta, bo bo ang bai thansa sungkha ba, ani ta. Nini nok ni komo da? Ani tola se. Oh, musuk nwng bagir man ta? Bagir ubok no. Naini kwrwi bwla, babu na naini kwrwi. Hwnkhe ang bo saimungja, nini ko bo kwrwi hwnkhe ba, logi borok bo. Iko morok ko bo. Jai jaga jatai masa hwnkhe bo, bo haino jai jaga jaga ba, chala takhuknwi ba, bo khe bo teacher, ako police hwnkhe ba, ang sai nogo, ani logi bo thwi thangkha hwnkhe. Emni nana nini bumung khe? Ani bumung Suna Lokhi. Om tamo para kwlai? Gam Thagu para. Omo para. Nokni ponchayat bobo? Ponchayat da chini ba, Palbanga ta.